Kolomka han hai tawuk te buk songo jotron lam sogo tini han hai phapika norong logi kisisa kok lam sanan tawuk te buk song norok miani je 12 ঘন্টা ni je TSF rongni bondo o bondo o norok nukbai khana borok student rok je ekiding o thangnai rok baksa jagao dukho manbai kha bujak bai kha baksa jaga khai to kaham kai no katri bai kha ko khai o jaga si tawuk tai buk song sini tirpra o kubongma party tongo politics na su kai tor jago kung chuk jagoi support khayang manino se ang sanani phayo kok borok mani kok borok abono nungjesa politics fan khai tongdi aptip fan khai tongdi BJP fan khai tongdi CPM fan khai tongdi ta hukte buguk song tipra mota fan khai tongdi jotonu logirinani nango ang nahari naimani tabok je ruling government tongnai o jagani borok masapanu kok borok roman script no toi support khainai nukja gya oboni bagino sanan hine ang tini ma phaka tam khai boro je jagai panu सरकार तंगसाक लुटि उचाइ थांनाय जाति दफा जेसा फानुं थांतो अबो हाइरक वानसुगै तंना हिने आं आशा खायो तै अबो हाइ बररंनि बुसाबुतिरक थांनाय दि स्क्रिप्ट नो सपोर्ट खाइ दङ जे ताबो रोमान स्क्रिप्ट नो तयिनो सपोर्ट खाइ दङ बरंनि बुसाबुतिरक अ नेता लिडार हिनजांनाय रंनि थाङै नगो नायनाय दि बिनि नगनि फेमिलिनि बरक बेसिरबाग दंनाय बुतङ बरखाय तामखाय दालाल फाटार हानि फाइनाय वानजिनि दालाल ngui tongmani bai khuk kengya bogo selective thepaina baijak tahukte bukjong amsuk tolauk laijak sini tiprasarok sikit mohol ni borrok hini sak no kongchuk jagui tongnai rok tini nukjak kha miani salo nukjak baikha police bonni kono role koroi packeting rongno nornani sikang boya no saklai jak press meet khayoi angke a jaga borok sohojogita ji khaine nango jate bulai tok lai inglai yawoi alga borok phayoi aro gundugol sisti khaime atikai borok nai si duty khaine nang borok ulta si borok sakne musung tikai romit langoi borok arrest khlayo abo belai bul kaisa police nang uttor gate ni ki borok illegal babe lamo wasu gonoi bo jagao illegal ni tong borok abono songnai kori kha media rok tai heza maraude bo jaga ni news nukmani norok nukhana aron SDPO police rok borok kono jawab rimalia sungjakmani angke obo haikai no kobangma jagao sini borok mutamuti success khaika kisi jagao khai joto borok ongkorsu gyani bagoi police rok fan mangkha aboni bagoi no next time rogo ang joto TSF rongno sanai a jagao school student rok joto no phaidi kebo obo haikai nasigita tongdi kok borok mani kok na hamjagoi tonghakai nini TISF ni tongnai tebo tongo CPM ni tongubla satro সংগঠন rok borok kai tamni phaya o sujit tirpra song tamni nukjak phaya o jaga politics ni tahakai pelai kai chaya nukjago obo haikai sung chini man thai sok tena sung na hari maya bujika ta khokte book song norok support khai dio video no jam sak share khai di tam khai ang norno saklai tongnai obo haikai no sini je sijak nukjak rok kirijagoi nok ne ongkhairang tongmani borok jorao haino komor nai besi din kori nok nai sini tongdi rono okhonan jora didi okhonan jora didi borno logi didi fan didi tabungni cher rono se song phurungoi mati sanai hambai khulumbai kasunung situ jotnon takte buk song